Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цы сын бантыст саразын, проблемӕтӕ ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ уагъд ӕрцыд горӕты скъолаты ахуыргӕнджыты конференци. Ахуыры ног стандарттӕм рахизын. Цӕгатирыстойнаг ахуыргӕндтӕ нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕн уадзынц семинартӕ. Алыгъуызон тӕссаг низтӕй хи ӕмӕ хӕдзарон цӕрӕгойты бахъахъхъӕнын. Ранизы ныхмӕ уагъд цӕуы ӕрвылазон вакцинаци. Донӕхсӕзӕм августы паддзахад Аланийы нысан кӕндзыстӕм Уӕрӕсейы Федерацийы нын нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы бон. Уый ирон адӕмӕн у зӕрдылдаринаг ӕмӕ нысаниуӕгджын бон, уымӕн ӕмӕ сӕххӕст нӕ фыдӕлтӕн усон бӕллиц, кӕцытӕ сӕдӕгай азты тох кодтой сӕ сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Рацӕудзысты дӕсгай, сӕдӕгай азтӕ, царды бирӕ фӕивдзӕнис, фӕлӕ ирон адӕм ӕнустӕм сӕ зӕрдыл бадардзысты ацы нысаниуӕгджын бон. Независимость нын ӕрхаста Россия. Мӕ же стыр бузныг стӕм Россияйӕ, уымӕ гӕсгӕ Ирын нӕ границӕтӕ дӕр хъахъхъӕны Россия. Лӕг куы бафынӕй уа, мӕ райсом дзӕбӕх куы сыста мӕ куы йӕ куыстмӕ куы ацӕуа, уӕд уымӕй хуыздӕр. По-моему, ничи. Мӕ мах Ирын стӕм тыхджын, защищенный. 26 августа, День признания независимости нашего государства, теперь уже государства Алании, однозначно самое веховое вообще вот событие, которое вот имеет место быть, в общем, в новейшей истории Осетии. Не то, что там и даже Южной, вообще Осетии. Конечно же, это положило вот конец тому страшному периоду, черному, тяжелому в истории вот Южной Осетии в течение 25 лет. Вот. Ну и благодаря, конечно, вот на такому вот решительному шагу, предпринятому Дмитрием Анатольевичем Медведевым, тогдашним президентом Российской Федерации, конечно, Южная Осетия добилась, вот, можно сказать, вот, невиданных, в общем, вот, успехов. Ахуырадон уагдӕтты куыст иумиагӕй синтезтытӕ ӕмӕ проблемӕтӕ. Ацы фарстыл уынаффӕ цыд горӕты скъолаты ахуыргӕнджыты конференцийы. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ног ахуыры азы. Конференцийы куысты хайад райста науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатуна ӕгас загъта конференцийы хайадисджытӕн, банысан кодта уыдон профессийы нысаниуӕг ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ног ахуыры аз. Ӕхсызгон мын у, ахӕм скъолайы кӕй уынын ӕмӕ мын фадат кӕй ис ног ахуыры азы райдианы раарфӕ кӕнын. Алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын мӕ сӕрмагондӕй уӕ зын, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куысты тыххӕй. Иу конференцийы хайадисджытӕ ссардтой ахуырады раздӕры министр Цыбырты Маринӕйы рухс ном, кӕцы стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны ахуырады райрӕзты хъуыддагмӕ. Горӕты администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Агуындӕ ӕрдзырдта сӕ дӕлбар ахуырадон уагдӕтты архайды фӕдыл, сӕ ӕнтыстытыл ӕмӕ сӕ куыст дарддӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн цы хъӕуы, уыдӕттыл. С каждым годом чувствуется более серьезный подход к своим обязанностям. Очень большая работа ведется в школах города. 100% образования мы все-таки в наших школах не видим. И я не могу согласиться, как ответственное лицо, с объективностью выставления оценок годовых и семестровых. Хотелось бы очень объективно подходить вот к этой проблеме. Джиоты Агуындӕ ма ӕрдзырдта сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты куыстыл, сӕ ӕнтыстытыл ӕмӕ сӕ проблемӕтыл. Абоны онг дӕр горӕт арӕзт нӕма ӕрцыд иуӕндӕс сывӕллӕтты цӕхӕрадоны, афтӕмӕй та скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдӕттӕм рады чи лӕууы, уыдон нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Ӕмӕ фадат нӕй, цы рӕвдауӕндӕттӕ нӕм ис, уыдонмӕ ӕппӕт сабиты райсынӕн. Сегодня в детские садики записались 628 детей. Записались. Детские садики, если будут по 25 детей принимать, они смогут принять 448 детей. Около 200 детей остаются вне детского садика. Это из тех, которые обратились в дошкольное образовательное учреждение. На самом деле, по положению типовому, которое утверждалось в нашей республике В 2010 году, 30 сентября, есть такое положение типовое о дошкольном образовании. В первую группу мы должны принимать 10 детей, 15 детей и 20 детей в старшие группы. Если учитывать вот этот момент, мы сможем охватить только 200 детей из 650, которые я озвучила, 648. Я уже как бы говорила, обращалась к мэру города Алану Григорьевичу и хочу также обозначить сегодня на конференции, что с советских времен 11 объектов не находятся на балансе системы образования по разным причинам. Двое из них будут восстановлены, на это мы очень надеемся. 11 объектов смогли бы охватить 1500 детей. Это говорит о том, что мы не то что устроили бы всех, у нас бы в группах было по 10-15 детей, как положено по новым стандартам. Конференцийы раныхас кодтой скъолаты директортӕ, скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕй сӕ иуы медицинон хо ӕрӕмбырдуӕвджыты хъус аздӕхта, ныры онг дӕр сӕм психологтӕ кӕй нӕй, уыцы фарстмӕ. Дыккӕгӕм скъолайы директор Ольга Михайлиди нымайы, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы сӕйрагдӕр у ахуыргӕнинӕгты алыварсон райрӕзтӕн уавӕртӕ саразын ӕмӕ ацы хъуыддагы фӕдыл цӕуы ӕмбӕлон куыст. Важным для себя, как для руководителя, считаю физическую и нравственную сохранность всех учеников, участников образовательных отношений. Директор школы – удивительная профессия. Она помогает мне осознавать. Умеешь увидеть удивительное, чудесное вокруг себя, откроешь удивительный, неповторимый мир для окружающих. Будешь целеустремленным и позитивным, с тобой будет людям интересно. Если есть идеи, вокруг тебя всегда найдутся единомышленники и друзья. Когда приходит усталость, за ней следом идет мысль о том, что не каждому человеку судьба дает возможность делиться своим жизненным опытом. И мало кто в своей профессии зачастую находит внимательного и благодарного слушателя. Я сейчас говорю о вас, спасибо вам за внимание. И мы, каждый из вас находит слушателя в лице ученика, учителя, родителей. Осознавая это, начинаешь понимать, что не зря выбрала профессию учителя, стала директором школы. Особен и неповторим мир детства. Не каждому взрослому человеку выпадает счастье ежедневно и ежечасно побывать в нем. Наделены этим счастьем только мы, педагоги. Будьте счастливы, дорогие коллеги своей профессии. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан раарфӕ кодта конференцийы хайадисджытӕн, загъта сын ӕнтыстытӕ сӕ дарддӕры куысты ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сын кӕй ӕххуыс кӕндзысты, уымӕй. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альзина, информацион рауагъд Абон. Ахуыры ног стандарттӕм рахизӕн, стӕй ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн цӕгатирыстойнаг специалисттӕ хицӕн предметтӕй уадздзысты семинартӕ ӕмӕ гом уроктӕ. Сӕрмагонд бадзырд бафыссыны фӕстӕ ахӕм семинартӕ ахуыргӕнджытӕн дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Нӕ республикӕйы астӕуккаг скъолатӕ се ппӕт дӕр хизынц ахуыры ног паддзахадон стандарттӕм. Уымӕ гӕсгӕ уӕрӕсейаг специалистты ӕххуысӕй алыхуызон курсытӕн, семинартӕн, тренингтӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ зонады министрад зонадон кусджыты ӕрхуыдта Цӕгат Ирыстонӕй, цӕмӕй уыдон семинартӕ ӕмӕ гом уроктӕ ауадзой хицӕн предметтӕй ӕмӕ лекцитӕ бакӕсой цалдӕр темӕйыл. Фыццаг доклад у иугӕндзон ахуырад скъола, уӕлдӕр ахуырад, зонад иртасӕн институты интеграцион зонад ахуырадон системӕйы фӕдыл. Дыккаг доклад у ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны ног механизм, куыд ахуыргӕнӕджы профессионалон стандарт. Ӕртыккаг доклад у федералон паддзахадон ахуырадон стандарттӕ куыд ахуыргӕнинӕгты гоймагон, метапредметон ӕмӕ предметон зонындзинӕдты сфидар кӕныны фӕрӕз. Ӕмӕ цыппӕрӕм доклад та у ног информацион технологитӕ ахуырадон процессы темӕйыл. Приехали мы по приглашению Министерства образования и науки. Наталья Константиновна пригласила нас и Институт повышения квалификации работников образования. Надо сказать, что это очень хорошая инициатива, потому что действительно Осетии нужно быть неким единым целым. Приехали с однодневным семинаром, научно-методическим семинаром «Новые образовательные информационные технологии в свете реализации государственных образовательных стандартов». Все это проводится в рамках форума математического. И вот мы приехали, чтобы расширить сотрудничество и в течение учебного года наладить контакты, допустим, там раз в четверть, встречаться с учителями, делиться тем опытом, который у нас имеется, теми новыми информационными и образовательными технологиями. 4 докладчика. Это и заместитель директора по науке одной из ключевых школ города Владикавказ, школа номер 27, Тамара Борисовна Бегиева, кандидат педнаук. Это и учитель практики, заместитель директора учебно-воспитательной работе Залина Юрьевна Урумагова. Вот. И это молодая преподаватель университета, ваша соотечественница Виктория Алкорова. Ахуырадон процессы информацион ӕмӕ ахуырадон технологитӕй раст спайда кӕнын ахъаз кӕны ахуыргӕнинӕгты хъуыды кӕныны райрӕзтӕн. Уый фӕрцы уыдон ӕмдзу кӕндзысты дугимӕ. Ахӕм системӕйӕ рагӕй пайда кӕнынц бирӕ бӕстӕты. Ног ахуыры азы райдианмӕ ма баззад нымад бонтӕ ӕмӕ йыл ахуыргӕнджытӕ ӕмбӕлынц цӕттӕйӕ. Учитывая, что в этом году в наши школы уже внедряется государственный образовательный стандарт с 1 по 9 класс, учителям, соответственно, надо пройти какую-то переподготовку. С этой целью мы пригласили в ВПКРО наших коллег из Владикавказа, которые будут проводить научно-практический семинар на тему современные технологии в школе, как их преподавать, как к ним подходить, какие к ним требования. Я говорю, что это специалисты больше по математике и информатике, но они не будут сегодня затрагивать именно эти предметы, а проведут общие лекции для всех предметников абсолютно, абсолютно по всем предметам. Ну, лекция будет содержательная, программу уже раздала всем, все посмотрели. Народу почему-то больше, чем мы ожидали. Очень это радует, значит, учителя как-то интересуются, хотят работать над собой, хотят во всеоружии встретить эти новые государственные образовательные стандарты. Ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институт фӕнд кӕны сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ бадзырд бафыссын, цӕмӕй ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг семинартӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр организацигонд цӕуой нӕ ахуыргӕнджытӕн. Гобозты Агуындӕ Тъехты информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ӕрранизы уавӕр у стабилон, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы хи бахъахъхъӕнын ӕмӕ цӕрӕгойтӕн ӕрранизы ныхмӕ вакцинӕ саразын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты ветеринартӕ. Уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ӕгӕр тӕвд бонтӕ фадат дӕттынц ӕндӕр низтӕ парахат кӕнынӕн дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хӕдзарон цӕрӕгойтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рӕстӕгыл вакцинаци саразын. Хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринарон цӕстдарды управлени уадзы хӕдзарон цӕрӕгойты ӕрвылазон вакцинаци. Уый ӕххӕст кӕнынц цӕрӕгойтӕн ӕмӕ адӕмӕн дӕр тӕссаг чи у, уыцы ӕрра-низы ныхмӕ ӕмӕ ӕнаргъӕй арӕзт цӕуы хъӕууон хӕдзарады министрады ӕрвылазон программӕмӕ гӕсгӕ. У нас ведутся мероприятия по вакцинации домашних животных по республике для безопасности людей, так как эта болезнь заразная, инфекционная и поэтому ежегодная. И мы его проводим. Сейчас ведется перепись животных домашних, кошек и собак, и заодно делают вакцинацию. В двухмесячном возрасте и потом через год делают. На ревакцинацию через собакам, например, щенкам делают через 3 недели, 4 недели, а кошкам через 21 день. И каждый год надо делать вакцинацию? Ну, вообще каждый год надо делать. Цӕрӕгойтӕн иммунитет фӕзыны вакцинаци саразыны фӕстӕ 10 бонмӕ. Азы фыццаг ӕмбисы ветеринартӕ прививкӕтӕ сарӕзтой 1000 цӕрӕгойӕ фылдӕрӕн. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы ацы низ апарахатӕй тас нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы хи бахъахъхъӕнын ӕмӕ цӕрӕгойтӕн ацы низы ныхмӕ вакцинӕ саразын. Уымӕн ӕмӕ бӕрӕг у, низ адӕймагыл дӕр кӕй хӕцы, уый. Вакцинӕ саразыны фӕдыл бахатын хъӕуы республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринарон цӕстдарды управленимӕ. Уымӕй дарддӕр ма тӕвд бонтӕ ахъаз кӕнынц ӕндӕр низ пироплазмоза фӕзынынӕн дӕр, кӕцыйы парахатгӕнджытӕ сты джыбытӕ. Ацы низ фыццаджыдӕр бахӕцы лыстӕг ӕмӕ ставдкъах фосыл, куыйтыл ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойтыл. Просьба такая к населению республики, у кого крупный рогатый скот, чтобы они делали вакцины против пироплазмоза, потому что погоды у нас очень жаркие и участились случаи по пироплазмозу. И что необходимо делать, чтобы профилактику проходили? Вакцинацию надо делать и следить за поголовьем, их состоянием и проверять их. Сезонон низ пироплазмозайы ныхмӕ вакцинӕтӕ ӕмӕ хостӕ цӕрджытӕ амал кӕнынц сӕхи фӕрӕзтӕй. Тыбылты Эльвира Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ алцӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.